dengan hati pedih serta langkah letih, semua derita kubawa berlari. Tanpa kumengerti apa salah diri, mengapa musibah selalu menghampiri. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân sè acaramma rèya. Èpaburu ayat cengngeng panè laguin paha kopa. Teppa' kerrèng apa lènteng bârâ' rè pajhât sarana. Kalau sudah ujian, apapun bentuk musibah yang diberikan di dunia, tidak akan didatangkan tanpa suatu alasan. Mon lambâ' orèng nèka mon arasanan nangghing nyarè bhâreng rasanan ghâllu bâdâ orèng. Mangkèn makè tadâ' orèng bisa arasanan. Neng bân HP wâ'-duwâ' nèka arasanan. Jhâ' sa-Indonesia mangkèn pamarè sè èrasanè, sè anyama Gus Samsudin bân pesulap merah. Èngghi napa èngghi? Lha nèka arasanan. Èngghi. Dzikraka, èngghi. Akhaka bima yukrihuhu. Nyebbhudhâ sampèyan dâ' katarètanna sampèyan sè èsebbhut parkara jhâ' sakènga èkèdhing bi' orèngnga, orèngnga ta' senneng. Nèka rasanan. Rasanan nèka ta' coma sè adhâbu, makè sè ngèdhingngaghi arasanan. Karena Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya doakan mudah-mudahan MKD Galeri menjadi media dakwah yang bisa menyebarkan dan bisa ikut berpartisipasi untuk kemajuan agama Islam, khususnya di era milenial seperti zaman akhir ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Al-ayah. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Fauzan. Beliau selaku pemangku Madrasah Tarbiyatus Sibyan beserta seluruh jajaran majelis keluarga, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Hazkil, ajunan Kiai Haji Anwari, ajunan Kiai Haji Imaduddin, ajunan Kiai Haji Waqid Zain, ajunan Kiai Haji Sudahri, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ guru sè alèngghi nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' kasebbhut. Karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon, namon meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu persatu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Desa Lenteng Bârâ', hadir di tengah-tengah kita Bapak Affan Effendi beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali siswa, wali siswi, wali santriwan, wali santriwati sè èmoljâ'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir sareng Allah alèngghi è ka'dinto tempat. Ka'dinto bânnè kèng kateppa'an ojhân, lakar kèng bi' Allah ètakdir ojhân èpatoron teppa' ka acara. Insyaallah, ka'dinto merupakan ujian dâ' atè-atè kaulâ ajunan, sehingga Allah onèng pasèra sè ikhlas, pasèra sè bhunten. Bân kalabân toronna ojhân ka'dinto, insyaallah bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan ghânjhârânna lebbi rajâ ètèmbhâng tèra', ètèmbhâng ta' ojhân. Karna al-ujratu biqadrit ta'ab, ghânjhârân ka'dinto èokor dhâri nyèksana lako, dhâri malaratta. Sehingga sajân nyèksa, sajân malarat, sajân berrâ', ka'dinto sajân rajâ ghânjhârân. Mon ojhân kadhi ka'dinto sè biyasana ta' leddhuk, wah leddhuk, sè biyasana ngangghuy sandal tèngghi nyaman, mangkèn tapalècco'. Dhâddhi sajân rajâ ghânjhârân, sè biyasana sampèyan nèka abeddhâ' tebbel. Mangkèn teppa'na ojhân, pas èlang saparo beddhâ'. Dhâddhi sajân ojhân aslina ghânjhârânna sajân rajâ. Mangkana taon dâteng mon terro ghânjhârânna pagghuna rajâ, amba'aghi ka ojhân. Samoghâ'â toronna ojhân ka'dinto teppa'a ka barokah sè èsèlèn dâ' kalènteng bârâ' neng kasempadhân mangkèn. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, la fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Jhâ' sakènga orèng kampong iman bân tako' ka Allah, yaktèna bi' Allah èpatoron barokah dâri langngè' bân èpakalowar dâri bhumè. Ulama adhâbu barokah dâri langngè' sè toron ka'dinto sala sèttongnga ojhân kadhi mangkèn. Insyaallah toronna ojhân mangkèn ka'dinto abhâreng kalabân toronna barokah dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ka'dinto la marè asar, ta' ènggi, Bu? Ghi' ta' asar. Ghi' lo' adzan. Mon ghi' lo' adzan, ghulâ adzan, apa ta' pidato ènggi? Coba tèngalè jhâmma, kol bârâmpa mangkèn? Adzan. Adzan ghulâ. Sampèyan nyèmbanga. Ada salah satu ungkapan yang ungkapan ini dinyatakan sebagai hadis, tapè sebagian ulama anyata'aghi bânnè hadis, tapè maqalana ulama. Ada salah satu ungkapan, "An-nasu kulluhum halka illal alimun." Manossa sè bâdâ è bhumè ka'dinto sadhâjâna bhâkal ancor, bhâkal rosak, bhâkal rogi, illal alimun, kecuali orèng-orèng sè andi'. Semuanya akan masuk neraka. Sanèka maksodda lebbi ghâmpangnga. Ta' langkong ghuli attas kadhibi', yâ. Jhâ' korsèna ngettung. Oke. Sakalangkong. Bahwa manusia itu semuanya akan binasa, akan disiksa oleh Allah, illal alimun, kecuali orèng-orèng sè andi' èlmo. Mangkana èlmo ka'dinto runtutan pertama. Yang membedakan antara manusia dengan binatang, mangkana, "Laulal ulama lasaratin nas kal bahaim." Jhâ' sakènga è lènteng bârâ' tadâ' orèng andi' èlmo, maka manossa ka'dinto padâ bân hèwan. Èlmo sè abhidhâ'aghi bahwa ka'dinto paona orèng nèka paona dhibi', ngghi? Abu, jhâ' sakènga tadâ' èlmo, napa bhidhâna paona rèng matèmor bân paona rèng mabârâ'? Tadâ' bhidhâna. Polana bâdâ èlmo, rèng mabârâ' mon ngala'a ka dhing rèng matèmor, amit ghâllu, mènta'a paona, Kè', iyâ. Iyâ, Lè'. Kèng jhâ' ngala' sè rajâ, ngala' pao kènè' bhâi. Pao kènè'. Ah, ghellâ'. Bhâkal bâdâ pao rajâ, bâdâ pao kènè', Bu. Matorot, kah? Èbâlâi dâ' iyâ dinna'. Mèla sè rajâ. Lah, dengan ilmu kita tahu ini haram, ini halal. "Al-halalu bayyin wal haramu bayyin," kata Rasulullah, "wa bainahuma syubhah." Yang halal tanpa halal, yang jelas, yang haram tanpa jelas haram. "Wa bainahuma syubhah," antara halal haram itu syubhat. Lah, kadhi napa hokomma syubhat? Haram napa halal? Ta' bisa èhokomi, karna èhokomi halal nèka belum tentu halal, èhokomna haram belum tentu, tapè ca'èpon ulama, "Wal wari' yatajannabu minhu." Tapè orèng sè waro', sè tako' dâ' ka Allah, biyasana ta' endâ' ka parkara syubhat. Kadhi orèng-orèng lambâ', ka syubhat nèka orèng lambâ' ta' kasokan, mangkana dhâddhi bhuju'. Mon mangkèn nèka orèng kan makè haram bângal. Jhâ' mon lambâ' nèka tettep nabbhâng nyapcap ojhân nga' mangkèn sè ngaopa tako' mon ka bank. Polana bank nèka bâdâ sè adhâbuwâghi hokomma riba. Sakèng dâri wâro'ong sampè' ka tettep nabbhâng nyapcap aèng, ka'dinto sè ngaopa tako'. Mon mangkèn è Bhângkalan pas ngoca', "Mon ko' ghi' pèssè haram la haram, kor la ta' rebbhâng è tana ghi' ko'." La jhâ' la zaman mangkèn, mangkèn nèka zaman pokong 2022 nèka mangkèn nèka mon ta' andi' dhusa mangkèn nèka ghulâ kobâtèr tako' bânnè orèng, tako' teppa' ka bhungkana nyèyor kèng ghi. Apo, kajhâ' dhusa mon mangkèn nèka napa ghi? Mon lambâ' orèng nèka mon arasanan nangghing nyarè bhâreng rasanan ghâllu bâdâ orèng. Mangkèn makè tadâ' orèng bisa arasanan. Neng bân HP wâ'-duwâ' nèka arasanan. Jhâ' sa-Indonesia mangkèn pamarè sè èrasanè, sè anyama Gus Samsudin bân pesulap merah. Èngghi napa èngghi? Lha nèka arasanan. Èngghi. Dzikrokah. Èngghi. Akhokah. Bima yukrihuhu. Nyebbhudhâ sampèyan dâ' katarètanna sampèyan sè èsebbhut parkara jhâ' sakènga èkèdhing bi' orèngnga, orèngnga ta' senneng. Nèka rasanan. Rasanan nèka ta' coma sè adhâbu, makè sè ngèdhingngaghi arasanan. Karna makè bâdâ sè ngoca', mon dâ' sè ngèdhingngaghi, ghilâ sè ngoca', yâ. Èngghi. Lha mangkèn ghâjâ' rasanan è HP nèka, mangkana ghulâ bân sampèyan taon 2022 nèka. Dhusa yâ dhusa, tapè ghulâ bân sampèyan jhâ' ra-sara. Mangkana mon ta' ngangghuy èlmo ghulâ bân sampèyan kobâtèr, tako' ghulâ bân sampèyan maso' ka kalompo' sè calaka, sè maso' dâ' narakana Allah, mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Kadhi dhi'-bâri'eng, sapora. Mangkèn nèka bulân Muharram, ta' èngghi? Bulân Muharram ka'dinto è man-ka'dimman bâdâ santunan ana' yatim. Bâdâ? È kanto bâdâ santunan yatim. Mon santunan yatim bâdâ, ghulâ santunan embu'ung pola bâdâ. Kor jhâ' wa-towa ghâllu. Mon karo omor-omor 22 dâ' ghibâ'â molè bhiko. Dinah makè yatim aduwâ' apa cangko'na. Yâ mon santunan yatim la bâdâ kan karè embu'ung sè nyantunan nangghing. Ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman. Sènga', menyantuni yatim itu harus menggunakan ilmu. Jhâ' sampè' paddhângnga nolongè, tapè hakèkatta justru abâ' èjhurung ngèppaghi dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna è man-dimman bâdâ kadhâddhiyân sè ka'dinto. Bâdâ orèng nyarè sombhângan, napa polè? Oh, tèghâl, contangan. Nèka mon la èbukka' kènèng ghibâ molè dhâggi', Bu. Mon èbukka' aghuncanè mobilna. Yâ, mon ènom ghânèka tako' èpakala, polana rèyajâna bâdâ bân ghulâ nèka. Ada orang minta sumbangan ke anak yatim. È kardus èberri' bacaan, "Mohon sumbangan untuk anak yatim." Ollè pèssè la, sampè' ollè obâng 30 juta. Saamponna ollè obâng 30 juta, la 30 juta nèka, 20 jutana èbâghi ka yatim, 10 jutana èghâbây acara, èpanyèwa terop, èpanyèwa salon, èghâbây konsumsi. Saya nyatakan di mana-mana, kalau ada orang minta sumbangan untuk yatim, ollè obâng 30 juta, 20 jutana èbâghi ka yatim, pas 10 jutana untuk acara, maka ka'dinto hokomma haram. Dhâddhi, karo paddhângnga sè abhânto, aslina sadhâjâ sè alakone bhâkal maso' naraka. Ghulâ ngabâlâ sanèka. Nèka parlo èpadâpa', Ka'. Karna nèka bânnya' kadhâddhiyân è man-ka'dimman. Pala bâri'-bâri' sè ka'dinto torè pabeccè' taon dâteng jhâ' sampè' terulang polè. Terros, acarana terop padâ remma, sombhângan laèn. Bânnè sombhângan yatim, sombhângan untuk acara yatiman. Dhâddhi jhâ' sampè' ngala'aghi ka obângnga yatim, napa-napa polè sampè' 10 juta. Ngala' 10.000 èkabelli ès, mon untuk dhing yatim nèka ta' ollè ghulâ bân sampèyan. Tangghâl 10 ri'-bâri' ghulâ apidato è Mekkasân, bi' ghulâ èkabâlâ sanèka. Mon dhing yatim ta' ollè wang-luwangin, pala ollè 30 juta, 30 juta bâghi ka yatim kabbhi. Untuk acara sombhângan laèn. Dhâddhi, dhâri 30 juta nèka ta' ollè untuk terop, ta' ollè ghâbây sèwana salon, ta' ollè ngala' èghâbây konsumsi, kabbhi kodhu bâghi ka yatim. Pas dhi bâbâ lakè' bâdâ atanya ka ghulâ, "Mon ghâbây songkemma sè acaramah dâ' remma, Kèyaè?" Lha, rèya senjata makan tuan, nè. Rèpot sè ajâwâb, ghulâ ajâwâb dâ' remma, la. Ajâwâb ollè, ghulâ maso' naraka kèya. Ajâwâb haram, ghulâ sè lo' ollè. Jhâ' ca'na ghulâ mè' atanya dâ' iyâ orèng. Mon onto' songkomna kèyaè, dâ' remma kèyaè, ko'. Èngen-kangen bi' ghulâ ajâwâb haram. Ghulâ ta' èsongkemmè marèna. Èjâwâb ollè ghulâ padâ naraka, coma jhâ' la hokom, Ka', kodhu kabâlâ. Meskipun ta' nyaman, pagghun kodhu bi' ghulâ kabâlâ. Makè kèyaèna sakalè, ka'dinto pagghun ta' ollè, meskipun onto' sè ceramah, hokomma pagghun ta', kèng bi' ghulâ kabâlâ, kèng coma mon kèyaèna nèka sè pidato ta' èsongkemma, kabâlâ bâgi' dhi-adâ'. Dhâddhi kèyaè ro ta' rep-arepan dhi' ro. Amolè ghi' ngonjhâng ro kabâlâ, ta' langkong kèyaè so'on rabuna ka acara jhâtèman. Kèng sapora kèyaè nèka acarana acara BPJS kèyaè, dâ' iyâ. Noro' askes. Maksodda gratis kèyaè, dâ' iyâ. Dhâddhi ajhângnga ngèbâ sè bensin kan ngèbâ sè solar ollè sairidan kèyaè. Ta' cè' bânnya'na biaya. Kabâlâ bâgi' dhi-adâ', pola lakar gratis. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon ngonjhâng ka compo' bi' ghulâ ètanya'aghina sanèka la. Dâri ka'emma? Lenteng Bârâ', Kèyaè. Jhâng-onjhâng. Acara napa? Acara imtihan napa jhâtèman? Jhâtèman, Kèyaè. Sapora, ghulâ bhândhung ta' bisa entar. Dâ' iyâ. Ya, ollè peddhâng ta' èberri', oh. Tapè bhunten, bhunten aghâjâ'. Ghulâ nèka pangajiân pa' kalè ta' èsongkemmè, Bu. Pa' kalè bi' rèng-orèng telpon-telpon, bhunten ta' ètelponna. Jhâ' rèngan bânnè kèng ngala' derrep ghulâ. Pola èberri' èkala'. Ta' èberri' èdântè'a. Iyâ, ta' ko' kèng kaloppaè ro, Bu. Ya, pola èdântè', èdântè' terros tadâ' molèya. Apa itu ghuna? Ta' parcajâ mandhâr nemmo jhâlân laèn. Enten nongghu ta' ponapa. Lo' masa lo' papa. Lo' papa ta' parcajâ lo' diyaghi dâggi' jhâ' songkemmè èngghi. Enten molè ghulâ èngghi. Ya, kèng ètoraè bâdâ bhungkana apa dinna' rèya? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, manabi ghâdhuwânna jhâtèm, ta' ollè, ghi. Manabi dhing jhâtèm ta' ollè la'-kala', pola ollè 30 juta, bâgi 30 juta. Untuk acara, acara ta' osa ngala' kaobângnga jhâtèm nèka. Karna jhâtèm ta' parlo ka terop, rè. Apa ontongnga jhâtèm ka terop, rè? Dhâddhi, mungkin ghi' nangghing terop pangala' ka pèssèna jhâtèm, ta' osa bâdâ acara, ta' osa rop-teroban, la. La onjhâng jhâtèm sabâ' lapangan, la bâgi pèssèna, dhibhunga'an sanèka. Ètèmbhâng ghi' èrangkoraghi untuk terop nè. Kecuali kèng kabelli terop, terop pas èbâgi ka jhâtèm, ta' napa èngghi. Jelas? Ta' osa nangghâ' pangajiân, tigan. Mungkin sè èghâi songkemma kèyaè ghi' ngala'aghi ka pèssèna jhâtèm. Karna jhâtèm ta' penting ka pangajiân, ya. Dâpa' dânna' kèng tara maèn kèya. Dhâddhi, mon pas ghi' la ngala'aghi kaobângnga jhâtèm, èthot-cètthotaghi kaobângnga jhâtèm, tigal ta' osa. Paham? Nèka sè partama. Nèka mangkana mon ta' ngangghuy èlmo, nèka bânnya' kalèro. Mangkana èlmo kodhu èpakaadâ', ca'èpon Imam Syafi'i, "Al-ilmu qabla al-amali wal fi'li." Èlmo ka'dinto kodhu èpakaadâ' sabellunna kaulâ bân ajunan alako. Èlmo kodhu èpakaadâ' sabellunna kaulâ bân ajunan alaksana'aghi tong-sèttong. Sehingga mon la ngangghuy èlmo, insyaallah bhâkal ètarèma kalabân saè, bhâkal dhâddhi lan-jhâlân salamet, bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan maso' dâ' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', sè kodhu èjâgâ bân kodhu èparhatèyaghi, mon la dhing jhâtèm, sampèyan mènta sombhângan pas ngèbâ kerdus ka pasar, ka pom bensin, entar dâ' ka romana orèng soghi, ngèbâ kerdus pas bâdâ bâcaan, "Sumbangan untuk anak yatim." Nèka jhâ' karo èberri' bâcaan sumbangan untuk anak yatim, tapè tambâi "dan keluarga yatim". Èngghi, karna mon sumbangan untuk anak yatim, nèka berarti ca'èpon na'-kana' ngajhi kètab nèka èta'yin. Sehingga kalau sudah muayyan, ditentukan, maka ollèna pèssè nèka dhâggi' coma jhâtèmma sè ollè, keluargana jhâtèm ta' ollè adhâ'âr. Èkabelli bherrâs, pas ètana', embu'ung jhâtèmma ta' ollè. Lah, embu'ung jhâtèmma jhâ' bânnè jhâtèm. Paham iki? Dhâddhi, mon sumbangan untuk anak yatim nèka muayyan. Kalau sudah dita'yin seperti ini, maka salaènna jhâtèm nèka ta' ollè ngala'. Tarètanna jhâtèm, ta' ollè. Jhâ' bânnè jhâtèm, tako' tarètanna ta' jhâtèm. Tapè bhunten, kaulâ sè ngakan nèka èberri' bi' jhâtèmma. Sè ènyamaè jhâtèm nèka polana ghi' ta' bâlik. Sementara mon orèng ghi' ta' bâlik, idinnya tidak. dii'tibar, ta' sah. Jelas? Dhâddhi na'-kana' kènè' nèka mon aberri' pèssè otabâ berri' rang-bhârâng, nèka sè kodhu aberri'aghi kodhu walina, bapa'a. Karna mon na'-kana' yatim ka'dinto ta' andi' hak, ta' bisa aberri'. Idinna ta' ètarèma. Dhâddhi neng kètab nèka bâdâ pembahasan maslubul ibarah. Dhâddhi, makè la aparèng bisa ta' sah dhâggi'. Bisa sah sè aparèngaghi bapa'na. Mon yatim sapa sè bapa'na sè aberri'? Jhâ' sè nyamaè yatim polana bapa'na tadâ'. Jelas ènggi? Dhâddhi, mon mènta sombhângan, berri' bacaan, "Sumbangan untuk anak yatim dan keluarga yatim," atau du'afa, sanèka padâ. Sehingga dhâggi' mon embu'eng nèka malarat maso' ka du'afa nèka dhâggi' padâ ollè nèka. Otabâ ajunan sè nyombhâng sè aparèng, jhâ' niyat aberri' ka yatim, tapè jhughân kaluwargana yatim. Sehingga umpama kabelli bherrâs dâpa' ka roma, ka'dinto tarètanna bânnè yatim ollè ngampong, embu'eng ollè, bâh, masa' embu'eng dhibi' ta' ollè ngakan? Ta' ollè. Kèyaè sè ceramah bâ ghellâ' ta' ollè. Kan ghi? Kan kèyaè sè ceramah ghellâ' kan ta' ollè ngalla'aghi dâ' yatim. Makè embu'eng yatim apa padâ ta' ollè. Lah, kecuali embu'eng yatim apa kabin bân kèyaè sè ceramah ghellâ' rowa. Hahaha, kok. Lho, ajâ baru ollè dhâggi'. Mungkin bâdâ, ayo, na. Dinah makè yatim duwâ' apa cangko'na. Sè penting jhâ' wa-towa ghâllu. Mor-omor 22 dâ'. Ya, mon omor 30 ganggu abâdâna bhâi roma. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. "An-nasu kulluhum halka illal alimun." Manusia itu semuanya akan masuk neraka. "Illal alimun." Kecuali orang-orang yang berilmu. Makanya, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Makanya hadir di tengah-tengah kita madrasah, hadir di tengah-tengah kita kiai, hadir di tengah-tengah kita ustad, hadir di tengah-tengah kita para guru, kalabân èlmo kaulâ bân ajunan, insyaallah paraddu, insyaallah bhâjjhrâ, insyaallah salamet. Amin, Allahumma. "Wal alimuna halka illal amilun." Kèng makè andi' èlmo bhâkal calaka, ca'èpon ulama. Meskipun la alèm, ta' kèra salamet. "Illal amilun," kecuali orèng sè ngamallaghi, karna bhidhâ, bâdâ orèng nèka alèm, tapè ta' ngamallaghi. Bâdâ orèng nèka budhu ngamallaghi èlmo. Sè kamma sè saè? Nèka mon ca'na kètab padâ budhuna. "Fasadun kabirun alimun mutahattikun. Wa akbaru minhu jahilun mutanassiku." Èko. La toro' tèngghi, bâdâ remma'a mangkana. Terros la toju', Bu. Bâdâ sè dhep dânna', bâdâ sè dhep lao', bâdâ sè dhep dâjâ, apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Orang alim punya ilmu, kèng ta' ngamallaghi ka èlmona. Ka'dinto jhughân calaka. Kèng dân kaulâ sèttong bâkto toman ngajhi dâ' sèttong kèyaè, ngghi. Ca'èpon ghuru dân kaulâ ka'dinto, sakèng dâri moljâna èlmo, meskipun ta' èamallaghi, ca'èpon nèka pagghun dhâddhi lan-jhâlân salamet kaulâ ajunan. Amin. Ghuru dân kaulâ adhâbu saka'dinto. Lalu bagaimana dengan kalimat, "Al-alim wa lam ya'mal bi'ilmihi mu'adzabun qabla ubbadil asnami"? Orèng-orèng sè alèm sè ta' ngamallaghi ka èlmona bhâkal èadhâb sabellum orèng-orèng sè nyembâ patung bân sè nyembâ bârâhala. Ca'èpon orèng alèm tapè ta' ngamallaghi èlmona, sè èsèksa budiyân lebbi ngawwal daripada Fir'aun. Sareng ghuru dân kaulâ ka'dinto èjâwâb saka'dinto. Èngghi, orèng sè alim tapè ta' ngamallaghi nèka lakar èsèksa sabellumma orèng sè nyembâ patung. Artèna, sabellumma Fir'aun maso' naraka, orèng alim nèka la maso' naraka kaadâ'. Apa-napa? Karna sè èangka'a, èangka'a kaadâ'. Dhâddhi dhuli èpamaso', ma'lè dhuli èangka'. Bânnè, pas sè alim ka'dinto maso' naraka sabellum Fir'aun, pas ta' ghâ-ongghâ, mon dâ' iyâ dhâddhi Fir'aun, bâjâ dhâddhi ustad. Èngghi napa èngghi? Ini saya dengar langsung pernyataan Asy-Syaikh Maimun Zubair Sarang. Beliau pernah menyatakan seperti itu. Jadi ketika ada menyatakan orèng alim mon ta' andi' èlmo ka'dinto, orèng alim tapè ta' ngalako, nèka bahaya, bahkan mu'adzabun qabla ubbadil asnam, mala budhina è akhèrat èsèksa lebbi awwal dâri orèng-orèng sè nyembâ dâ' ka patung. Èdhâbuwâghi sareng Kè Maimun, èngghi, lakar èsèksa sabellumma orèng sè nyembâ patung, sengaja bi' Allah èsèksa kaadâ' karna dhuli èangka'a. Dhâddhi ma'lè dhuli nyaman èsèksa kaadâ', èangka' kaadâ'. Karna bhidhâ antara orèng Islam saos bân orèng kafir maso' naraka nèka ta' padâ. Mon orèng Islam ka'dinto maso' naraka nèka li-bâliyân, sementara orèng kafir maso' naraka nèka sakalèyan. Kamma ango' maso' naraka li-bâliyân bân maso' naraka sakalèyan? Ango' ta' maso'a. Pèlak sè nyambit, sapa sè ajâwâb ghi' bhuru, jâ? Wis, molaè kaadâ'. Rèng la teppa' jâwâbânna. Lah, orang Islam itu masuk neraka berkali-kali. Maso' naraka ali-bâliyân, sementara orèng kafir maso' naraka sakalèyan. Kamma ango'? Mon èkèr-pèkkèr sakalèyan, enga' sè maso' naraka sakalèyan. Enten ango' li-bâliyân. Mon li-bâliyân bâdâ angka'. Mon sakalèyan lo' èkaangka' kèya. Kamma ango', Bu', èangka' nolè bân ta' èkaangka' sakalè, Bu'. Ngacerrèng. Sala ta' nyambi. Kamma ango' èangka' bân ta' èkaangka' sakalè? Ango' èkaangka'a, Bu'. Iyâ, Ka'. Dhâddhi maso' naraka. Maso' naraka maksodda. Allahumma sholli ala Muhammad. "An-nasu kulluhum halka illal alimun." Manusia semuanya akan hancur, bhâkal èsèksa, bhâkal maso' naraka, ca'èpon ulama. "Illal alimun," kecuali orèng-orèng sè alim, orèng-orèng sè andi' èlmo. "Wal alimuna halka illal amilun." Bân orèng sè alim ka'dinto bhâkal calaka, kecuali orèng sè ngamallaghi. Mon nyama rèng Madhurâ, insyaallah ngamallaghi èlmo kabbhi. Asolat napa ta' asolat? Abhâjâng napa ta' abhâjâng? Muslimadan napa ta' muslimadan? Mala mon Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto ghi' hebatta luar biasa. Kenapa? Bukan cuma solat, bukan cuma adzan, bânnè coma iqomah pas abhâjâng, ghi' bâdâ dzikkiran sè laèn. Ghi napa ènggi? Sampèyan mon adzan, marè adzan kan ghi' bâdâ dzikkiran. Ènggi? Nèka di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah dipertanyakan, dzikkiran marèna adzan nèka ollè ka'emma. La ghulâ bân sampèyan sadar, adzan nèka marèna èdzikkiri, lakar sengaja èantos dzikkir ma'lè bâdâ orèng sè ghi' ta' berangkat ka masjid bisa ètèmbhâng èdântè' kalabân adhâ-kandhâ, akhèrra pas èyessè'è kalabân dzikkir, "Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya." Akhèrra orèng sè ghi' è compo' bisa yap-siyap entar dâ' ka. Bahkan, bânnè coma samarèna adzan, sabellunna adzan la èberri'in tandhâ jâ' bhâkal maso' adzan. Biyasana bâdâ tarhim napa bhunten? Ya Imamal Mujahidin. Shalatu wassalamu alaihi. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Akhèrra orèng yap-siyap, sè alako ambu ghâllu, sè ta' andi' udu, audu ghâllu. Nèka sè è Madhurâ, sè è Sorbhâjâ, è Sorbhâjâ bânnè tarhim laèn. Sè nèka Sorbhâjâ, kalawan Allah. Kang Moho Suci kodhu rangkulan rino lan wengi. Nèka Sorbhâjâ. Dhâddhi mon la nèka èpettè' berarti para' ada. Sampang, andi' laèn. Sampang sanèka. Asma Allah sè asèpat bellas tor asè. Anèka biyasana èpettè' ketika Ramadan. Sebelum adzan nèka èpettè'. Dhâddhi mon nèka la èpettè' berarti kèng la para' ada. Kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè, sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Mè' aghellâ' sampèyan, Bu. Bâ, ongghu rèng apa sanèka mon lobâng nèka maso'è bhârâng, bân? Lobâng sè è dimma? Sè è dimma bhâi kor nyamana lobâng. Èngghi. Mangkana dâlem kètab fikih nèka, wusulu ainin ila ma yusamma jaufan. Maso'eng bhârâng ka sè nyama lobâng jauf nèka mabhâtal pasa. Napa jauf? Setiap lobâng sè tembus ka tabu'. Ajiyâ, paghellâ', haha, iko. Mara pèrengngaghi, maksotta kopèng. Kopèng tembus ka tabu' napa bhunten? Tembus. Èlong, tembus napa bhunten? Colo', tembus napa bhunten? Mangkana rèng apasa nèka asuntik, pasana. Hah? Orèng asuntik è bulân pasa, sampèyan apasa pas asuntik? Pasana bhâtal napa ta' bhâtal? Ta' bhâtal. Meskipun kamaso'an obhât, pasana sampèyan ta' bhâtal. Anapa? Karna sè èpamaso' bânnè èpamaso' ka lobâng sè tembus ka tabu'. Lah, mon suntikanna pas èpaloros ka lobâng sè tembus ka tabu' jhuwa. Maksotta dinna', Bu, dinna', Bu. Teppa' kerrèng apa dinna' rè, Pak, cè' saran aghâllu. Lah, mon èsuntik sampèyan kan è bengkong kan, ghi? È budi kan, ghi? Lah, biyasana mon suntik di adâ' napa di budi? Bâ, mon di adâ' vaksin dinna', Bu. Oh, tao, kah? Ghulâ ghu mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghi entar. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan sakèng ngastètèna sampè' bâdâ tarhim. Tojjhuwânna, ma'lè siap, ma'lè bisa berangkat ke masjid. Entar kadhâng bâdâ, makè la atarhim, dâ' iyâ pagghun ta' entar. Sala sè adzan towa, ya Allah. Ngèdingngaghi ta' tega, jhâ' makè sètan sè aghudhâ'â sengka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marè adzan emba, adhikèran katèbis. Astaghfirullah. Rabbal baraya, tolè dâmma kadâ' ta' lem dâteng. Pora la. Pora la. Polana pagghun ta' lem dâteng, marè dhikèran emba pas akomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Adzan dhibi', dhikèran dhibi', akomat dhibi', ngimami dhibi'. Sè ama'mum ap-sa'ap. Adâ' orèng entar sakalè. Marè abhâjâng emba sobbhu, pas ngajhi sampè' kol 7. Kol 7 bhâjâng duha, pas apo-sapowan sampè' pokol 9. Kol 9 ngantok tèdung è adâ'na masjid. Pokol 10 ngèding, pas ngodi'i mik polè. Ghu ta' adzan polè, emba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abbhu, enjâ' rèng lèntèng bârâ' sè asaka'-saka'ang è dinna', sè alandhu'-landhu'è sabâ', pas entar ka masjid. Sè ngarè'-arè'è sabâ' entar ka masjid. Sapa adzan nèka, na'? Ghilâ jârèya adzan nèka. Emba kalowar dâri masjid nang-tennang. Bâdâ apa kadâ'? Kakè jâ ghilâ ta' bârâs, Pak. Arapa, Cong? Tèngghu ra mon adzan, kol rèmpa jhâ' kol 10 adzan. Mon adzan jhâ' kammè. Bi' orèng jâ kèdhing kabbhi, kèng ta' bârâs kakè, yâ. Nang-tennang emba ngoca', "Cong, sè lo' bârâs engko' apa kakè, Cong?" Yâ kakè jâ sè ghilâ. "Ghâllu, Na'. Ko' adzan maghrib kakè lo' entar, Cong. Adzan isya kakè lo' dâteng. Ghellâ' sampè' tèra' bun tèmor kakè tadâ' entar. La adzan kol 10 ma' entar kabbhi, Cong." Sè ghilâ jâ engko' apa kakè? Anèka kènè ngodiyaghi, ghu-lagghu mon masjid kanto la molaè tadâ' rèng entar, coba ngodi adzanè pokol 9. Insyaallah makè ghulâ nyandhâ' kèya dâ' enna'. Lah, kalau sudah mengamalkan ilmu, Mon èlmo ka'dinto ampon èamallaghi, mon èlmo ka'dinto ampon èghuna'aghi, maka insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal, insyaallah ngamallaghi èlmona kabbhi. Amin. Èlmo ka'dinto sè pentèng lakar bânnè bânnya'an, tapè sè pentèng èamallaghina. Orèng seppo lambâ', aponapa mè' dhâddhi bhuju'? Orèng kona lambâ', aponapa mè' bânnya' molja? Rèng lambâ' ka'dinto sèttong rahasiana. Onènga sakonè', kèng sakonè' èamallaghi. Rèng lambâ' kan kètabhâ coma Sullam Safinah, ta' ghi? Kèng coma pola koca' haram, haram. Pola koca' halal, halal. Lè mangkèn ka kètab kan ghi' tèngghi, bâdâ kètab Fathul Wahhab, bâdâ Fathul Mu'in, bâdâ sè tèpès Fathul Izar. Kèng mangkèn nèka aghuna'aghi èlmo nèka bânnya' ta' èamallaghi, tao jhâ' haram èkalako, onèng jhâ' wajib ta' èkalako. Mangkana mangkèn nèka adâ', dhâddhi bhuju' nèka tadâ'. Kèng mon dhâddhi jhârângkong, pagghun è Bhângkalan nèka. È Sumenep padâ. Ta' kèng polana lampu mangkèn tèra'. Coba adâ' lampu nga' lambâ'. Ghi' lo' èpandi'i la dhâddhi ènthok ghân pa'-empa' èngghi. Èngghi napa èngghi? Lah, dulu itu orang mengedepankan amal, bukan ilmunya. Mangkana makè èlmona sakonè' ketika èamallaghi. Molja napa ta' molja? Dhâddhi bhuju' napa ta' dhâddhi bhuju'? Sèttong, èamallaghi. Rèng lambâ' nèka ngastètè. Bân rèng lambâ' nèka ros-loros. Mangkana ketika mènta ka Allah nèka lambâ' nèka bu tekka hajhât, Ka'. Tekka hajhât. Jhâ' lambâ' nèka ghulâ toman mèreng kabhâr bâdâ kèyaè Mekkah sè. Nèka ta' onèng, mangkèn napa la sèdhâ napa bhunten ta' onèng. Loros ongghu. Bâdâ dâri dâjâna romana acabis, "Kèyaè, nyo'on du'a barokah, Kèyaè, lagghu' mandhâr ta' ojhâna ghulâ andi' acara." "Oh, iyâ, Cong." Sè dâjâ rajâ molaè dâjâ lao' dâteng. "Kèyaè, dhi' ghulâ binis marè èdhâbu, tokang panja' marè nyarè. Marè dhuhur lagghu' terro manja', du'aaghi ghi' lagghu' mandhâr dherressa." "Oh, iyâ, Na'." Ta' wet-ruwet sakalè, ongghâ ka langghâr ngala' surban, abhâjâng hajhât, pas èangka' tanangnga. "Ya Allah, ojhân èngghi, la ojhân èngghi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin." Dâ' remma, alhamdulillah, sè è dâjâna romana terrang, sè è laong romana dherres. Ma' bisa mandhi jhâ' la karo nga' nèka. Rèng lambâ' ka'dinto atoro' pakonanna Allah. Mangkana, ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah. Mon amal èjâgâ ketika dâlem kabâdâ'ân jembhâr, ketika bhuto, bi' Allah langsung ètolongè. Lha, Syaikhona Kholil nèka mal-amalna bânnya' sè nè-bânnèyan, Ka'. Syaikhona Kholil Bhângkalan, bânnya' mal-amalanna ka'dinto ta' maso' akal. Sala ca' Madhurâ, bânnya' bhâsana sè nè-bânnèyan. Syaikhona Kholil asolat maghrib, katamoyan ulama dâri Mekkah. Ulama sè dâri Mekkah nèka ama'mum bâdâ è budina. Jhâ' dengan salala ulama ghi' dâri Mekkah. Syaikhona Kholil lakar terkenal ta' fasih mon ca-maca. Maca Fatihah ghâjâ' èsala'aghi bi' sè duwâ' nè. Sè koca' Syaikhona Kholil lè wali kèng bâca'anna lar-kalentor nga' rèya, èko. Marè bhâjâng maghrib, kalowar sè rèng Arab, ghu ta' pas èambâ' macan tello', è adâ'na langghâr. Pas alonca' sè dâri Mekkah, "Macan kèyaè," èko. Ca'èpon Syaikhona Kholil, "Pon la ca'-maca'aghi pola buru macanna." Adhu, langsung maca sè dâri Mekkah nèka, "Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan." Tèghâ dâpa' ka Banjarmasin sè èbâca. Èmaca'aghi sholawat, abbhu macana sajân semma'. "Abbhu, Kèyaè, Kèyaè, jân semma', Kèyaè. Sampèyan sè maca, Kèyaè." Ca'èpon Syaikhona Kholil, "Bhunten, jhâ' ghulâ mon ca-maca ta' fasih. Sè fasih bhâi bâca." "Bhunten, Kèyaè, nèka macana ta' buru, Kèyaè." Syaikhona Kholil pas entar. Ketika entar Syaikhona Kholil, bânnè ca' Arab, bânnè ayat, bânnè sholawat. Langsung sanèka ka macana. "Macan, tang Pangèran Allah, Pangèranna kakè Allah. Jhâ' aghânggu, yâ." Pas arèmpek macana nèka. Apalagi, Ka'? Aji, langsung aghellâ' mè' mandhi, yâ. Qabiltu dâ' iyâ. Dhâddhi sampèyan ghu-lagghu mon ka bârâ' kanto, pra' dâpa'a ka Pakong tèmor kan dâ' romana orèng, rowa. Jhâlân kol 12 malem, pas bâdâ macan tengnga embong. Jhâ' buru toron dâri sapèdana sampèyan. Èntarè kadhi, "Macan. Tang Pangèran Allah. Pangèranna kakè Allah. Wong ngalèbât sakejjhâ', yâ, ko. Insyaallah karè ghârighi' ngetthok." Apa napa? Rèng lambâ' nèka, ya Allah. Sakonè' èlmona kèng èamallaghi. Dan kaulâ serrèng abahas nèka ketika è madrasah. Apa napa rèng lambâ' ka'dinto mè' bisa manfaat èlmona? Sakonè' mè' èamallaghi. Sementara mangkèn bânnya' orèng alim ta' bisa ngamallaghi. Barokana èlmo akhèr zaman nèka bi' Allah bânnya' ècabut. Apa-napa mè' bânnya' ècabut? Karna bânnya' orèng ta' ngargai dâ' ka orèng sè andi' èlmo. Bânnya' orèng ta' ajâgâ tatakrama. Bânnya' orèng ta' ajâgâ akhlak. Mangkèn akhlak nèka bâk tadâ', Bu. Èngghi napa èngghi? Duh, mon lambâ', Ka', ya Allah. Ta' osa ka kèyaè lambâ'. Lèbât è embong, rè. Pas bâdâ orèng neng-enneng. Ta' langkong, pong lèbât. Èngghi. Ghâlânon, Bu', ghâlânon, Ka'. Sanèka lambâ', rè. Lèbât è attas tabun, è bâ' tabun bâdâ orèng ngarè'. È attas sè lèbât, nè, ta' langkong, Ka', ghi. Iyâ, Lè'. Ngarè', Ka'. Enjâ', Lè', ngatammaghi Qur'an, èko. Iyâ, Lè', padâ neggu' arè', tanya'aghi ngarè'. Tapè kan padâ kandhâ pas nèka. Èngghi napa èngghi? Dhâ-kandhâ mon nèka, dhâ-kandhâ dhiddhi' mon nèka. Ngarè', Ka'. Iyâ, Lè'. Iyâ, mangkana jhâ' rèng andi' bu-obuwân. Iyâ, Ka'. Mangkana, Ka', iyâ dinah pasabbhâr. Mangkat. Iyâ, Bu', mon rèya. Ghi' toju'. Èngghi. Adâ' orèng, Bapa'. Ta' langkong, Bu', yâ. Oh, iyâ, Lè', di dimma, Lè'? Di pasar apa, Bu'? Pas è jhumma'. Mellè jhuko' rencana, Lè'. Adhu, larang kabbhi, Lè', jhuko'. Jhâ' rèng è roma na'-kana' ta' dhâ-padâ, Lè'. Sè wa'-towa'an jhu mon tako' bhândheng ta' ngakan. Lè', sè ngodâ'ân jhu kodhu tellor, Lè'. Lè', sè ngodâ'ân polè jhu jhuko' kodhu pèndhâng, Lè'. Mangkana kaka' ongghu alako, iyâ pèssèna ghi' tang-taotang, makrèna bi' kakè, Lè'. Jhâ' cabbhi satèya la ongghâ kabbhi, Lè'. Kaka' karo kèng ngoca' sè tokang. Engko' sè kèrèna adâgâ ghundhul mèkkèrè rèng binè' jhâ' engko', Lè'. Mangkana dhâddhi rèng binè', jhâ' akopa' kakè sè èkoca' engko' rè, Bu'. Bu, teppa' ka rèng binè' apa, Pa', lo' totodus dinna' rèya. Bânnè palè tanya'aghi di dimma la kabâlâ di pasar, marè mellè apa, mellè jhuko' dâ' iyâ. Iyâ tanya'aghi di dimma, pas èkabâlâ bân ko' jhuko' ngèssèna romana èpakalowar kabbhi. Tapè nèka bânnè rèng binè' lènteng, ghi. Bânnè rèng binè' lènteng. Nèka sè bânnya' nèka ka tèmor. Mon ka tèmor bânnya', Bu, ghi. Ka tèmor Ghândhing, ro. Ghândhing. Lho, ka tèmor Ghândhing. Mon nèka kanto tadâ'. Arapa mèkkèr? Hah? Ka bârâ' Ghândhing. Oh, ka bârâ' sè bânnya'. Pertigaan Lenteng ka sè ka bârâ'. Oh, iyâ, bânnya' èngghi. Mandhâr padâ'â salamet, amin. La akhlak nèka tadâ' mangkèn. Ta' osa abahas ka kèyaè. Ka padâ tatangghâ nèka mangkèn la tadâ'. Lambâ' lèbât aghâlânon, mangkèn ta' aghâlânon pon. Anapa? Teknologi canggih. Mon lambâ' ajhâlân, mangkèn ngangghuy sepèda. Lè pan sepèda pas bânnè ghâlânon. Didit. Mangkana ghulâ ngabâlâ man ka'dimman, Ka'. Klakson nèka bisa èghâbây ghâlânon, bisa. Tapè mon ngangghuy klakson nèka bânnè ka orèng neng-enneng. Ka orèng padâ asepèdaan kèya. Dhâddhi mon bâdâ sepèda dâri dâjâ, sepèda dâri lao', didit, didit, ah, padâ nèka. Otabâ sepèda bân mobil. Mon orèng asepèdaan bân orèng neng-enneng nèka jhâ' ngangghuy klakson. Arapa? Polana orèng sè neng-enneng rowa ta' andi' klakson. Lha, tor kadhâng sè neng-enneng nèka ghi' nyambit, didit, "Iyâ, Na', iyâ, iyâ, kalla." Iyâ, mon èklaksonè sambit, ghu'-lagghu' ta' osa ngangghuy ghâlânon, ngangghuy klakson bhâi. Mangkana sampèyan, Ka', mon tempona neng-enneng du-kardhu pèngghir embong, sampèyan nèka mon bâdâ orèng adhidhit, jhâ' jâwâb. Otabâ sampèyan ghu'-lagghu' makè ta' ngèbâ sapèda, ngèbâ klaksonna bhâi. Dhâddhi mon bâdâ orèng didit, didit, pas bâdâ didit, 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 paham padâ iyâ. Ma'lè ta' man-toman sakalè. Lha, jhâ' mangkèn nèka mon ètorot adâ' èlang, yâ, Ka'. Akhlak nèka mangkèn asalaman, mangkèn nèka la molaè ta' nyèyom ka tanang. Ana' ka rèng towa ta' nyèyom tanang. Èngghi napa èngghi? Dân ghulâ compo', Ka', mon pas ponakan asalaman ka ghulâ, pas ta' ècèyom, ètapok bi' ghulâ. Bânnè kèng parlo ècèyom tanang, ghâbây nampa. Jhâ' mon parlo ècèyom bi' na'-kana' kènè' noro' amès sakalè. Mon parlo mèrong cekka' ka tanang, dâi. Kèng mon ta' ècèyom èro salaman polè, karna mon ètorot ghu'-lagghu' nèka tomanan, Ka', salaman sabâ' ka pèpè, sabâ' ka dâi. Mon èbâ' ka dâjâ bânnè asalaman, kèng ètegghu komat ta' komat, rowa. Jelas, èngghi? Torè jâgâ areng-sareng. Mon ta' èjâgâ bi' ghulâ bân bi' ajunan mangkèn bâgiyân praseppo, èlang akhlak nèka ghu'-lagghu'. Lambâ' osom orèng aghâlânon, mangkèn ta' osom aghâlânon, pon. Lambâ' asalaman ngastètè, mangkèn ta' asalaman dâ' ka mangkèn, ampon. Pramèla ka'dinto, è sakola'an èparèngè èlmo, è sakola'an èparèngè teori, praktekka torè jâgâ areng-sareng è compo' kaulâ ajunan. Jhâ' arep pottra kaulâ bân ajunan bhâkal saè, makè è sakola'an èbâli kètab ta' bu-ambu, kèng dâpa' ka compo' kaulâ bân sampèyan ta' kerja sama untuk ajâgâ ma'lè pottra ka'dinto ma'lè padâ saè. Jelas, èngghi? Torè jâgâ bânnè ta' ollè HP, torè bherri' ngènjhâm, tapè jhâ' bit-abit. Bhunten, ta' osa kipas kaulâ. Ampon. Èngghi, la para' molèya la nèngghi. Kasèp la modi ghâllu. Bhunten, kèng lè-mello, Bu, kèng. Ghulâ nèka mon ta' pello bahaya, karna ghulâ nèka biyasana kan è mobil la AC-an tok. Dhâddhi mon ta' lo-mello sanèka nè pas sakè'. Dhâddhi la kala kodhu lo-mello. Sèyang sanèka, malem è roma kèdhi' mello kèya ghulâ. Bân, arep pendhong ghulâ HP, lupa kèrèngan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makè è sakola'an èbâlâi kètab, makè è sakola'an èajhâri èmolang èlmo, kèng mon è compo' bi' kaulâ ajunan. Ètorot, ta' akodhungan, ètorot. Akhlak kajhubâ' ètorot. Pottra ghulâ bân sampèyan ta' kèra saè, Ka'. Jhâ' nyala'aghi madrasah, jhâ' nyala'aghi kèyaè. Adâ' sakola'an ngajhâri jhubâ'. Mè' ta' bhâghus pottra ghulâ bân sampèyan. Secara praktek ghulâ bân sampèyan ta' kerja sama dan tidak sama-sama. Aramè akopa' tersinggung kakè, Bu. Torè jâgâ ghân mangkèn. È kanto èajhâri kètab, èajhâri Qur'an, dâpa' ka compo', bi' rèng towana èberri'i HP. Jhâ' sala'aghi ana' mon ana' ngamaèn HP ta' bu-ambu. Toro kadhâng sengaja bi' rèng towa ana' èberri' HP, ma'lè ana' ta' aganggu ka rèng towana. Bâdâ, Bu? Lakar sengaja bi' rèng towana èberri' HP, lè ta' aganggu. Bâdâ? Ta' apa bânnya' èko. Teppa' ka malem Jum'at. Ejjhâm mè' la kol 9. Cang sè lakè', mayu kana' èko. Cang sè binè', ana' jiyâ matana mella' èko. Emma'na pènter, pas mokka' YouTube, pas ngeklik Upin Ipin. Pas èbâghi kana', Upin Ipin na' èko. Embung pas ngoca', "Mon è lem kamar sinyal lemmo, Cong. Mon è adâ'na langghâr sinyal normal." Ghellâ' dâ', ghellâ' nolè dâ'. Pas buru ana' kalowar, pan buru pas acokèyan labâng. È lowar nèko Upin Ipin, è dâlem Opanipun. Jhâ' sala'aghi ana'. Èngghi napa èngghi? Jhâ' sala'aghi ana'. Pramèla ka'dinto. Pottra ka'dinto torè kodhu kaduwâi. È kanto sareng kèyaè èmolang, è compo' ghulâ bân sampèyan kodhu ajâgâ. Mon la èjâgâ èkaduwâi ghi' ta' saè, Ka'. Mon la èkaduwâi ghi' ta' bhâghus, pasra ka Allah, jhâ' ghulâ bân sampèyan padâ kèng ngala' patoro'an, ta' èngghi? Kasokanna Ghustè. Ghulâ bân sampèyan leppas tanggung jawab, "Allahumma inni qad ballaghtu," ya Allah, ghulâ ampon madâpa', ampon ajâgâ. Kèng è padâ remma'a polè, jhâ' takdir na' poto ka'dinto pagghun ta' bisa, makè èpabhâghus, èpaloros, pagghun bilu. Cuman, mon ghi' kènè' la ta' èpabeccè', towa ta' kèra bisa, Bu. Pon ghi' kènè' torè kaduwâi, Ka'. Bânnè karo manossa, makè la bonsai, makè ka'-bhungka'an, ro. Mon ghi' kènè' kan bisa èkot-pelkot, ro. Mon la kadhung towa, mon la kadhung ghârrâ, panè pelkot, mendel ta' bisa, Bu. Dhâddhi, pon ghi' lemmes, pon ghi' bisa atoro' oca'. Torè pabeccè', torè pasaè. Mas'ala kèng èpabeccè', mas'ala èpasaè. Pagghun ta' saè. Ka'dinto cobâ'ân ujiân dâ' kaulâ ajunan è padâ remma'a polè ampon kasokanna Ghustè. Ya, ujiân, jhâ' la kèng ujiân. Ya, pasabbhâr. La èpangajhi, la èpasakola, pagghun masakè' ka rèng towa. Èbâlâi pabhâghus, èjâgâ, pagghun ta' atoro' oca'. Berarti ka'dinto cobâ'ânna orèng, tinggal sabbhâr. La karo sanèka, jhâ' la ka dhunnya nèka kennengnganna ujiân. Èngghi napa èngghi? Adâ' orèng pas tekka hajhât kabbhi dhunnya nèka tadâ', adâ'. Karna lakar ad-dunya darul bala. Dhunnya ka'dinto kennengnganna panyakèt, kennengnganna ujiân, wa darul fitan. Tor jhughân dhunnya ka'dinto kennengnganna fitnah, wa darul imtihan. Dhunnya ka'dinto kennengnganna, pas bâdâ sè ngoca' è compo' ghulâ, èngghi, Tad, è dhunnya nèka lakar kennengnganna ujiân. Coma mon pas ujiân tok, bilâ sè imtihananna èko? Kèng polana sè ngoca' nèka rajâna, jhâ' kènè' bân ghulâ èghâdhok cèthagghâ bi' ghulâ. Bângkè adâ' orèng nèka sè tekka hajhât kabbhi, tadâ', Ka'. Andi' lakè, lakèna ghântheng, sala ghântheng, soghi, sabbhâr, ta' ca'-ngoca'an lambâ'. Sè binè', sala sè binè' ahli ngajhi, ahli abhâjâng, sepèdana robbhu. Ya, pajâgâ ghâllu sepèdana sapa, ya? Sampèyan mon ngantok mè' ghi' bâdâ enna' sepèdana nèka. Wis, dâ' enna' polè. Mè' paètè èporobân sepèda ko'. Billahi mon ta' èkaparlo molèya bhâi. Apa tolè ka sepeda kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, umpama la usaha, pagghun ta' saè kèng uji, ya, jhâ' la manossa biyasa ujian. Mangkana lambâ' bâdâ sè dhâbu sanèka, "Dengan hati pedih serta langkah letih, semua derita kubawa berlari. Tanpa kumengerti apa salah diri, mengapa musibah selalu menghampiri." Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân sè acaramah rèya. Èpaburu ayat cengngeng pan èlaguin paha kopa. Teppa' kerrèng apa lènteng bârâ' rè pacè' sarana. Kalau sudah ujian, apapun bentuk musibah yang diberikan di dunia, tidak akan didatangkan tanpa suatu alasan. Hih, arama kita ada ya, Bu. Sing apa nencel kemmi pandai kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Maksoddhâ kadhi napa? La usaha, la èpasaè, ghi' pagghun ana' ta' saè. Ampon pasabbhâr, pastè bâdâ maksod Allah dâri kabhâghusân. Pastè bâdâ maksod Allah dâri kasaèan sè kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Ana' la èpasakola, la èpangajhi, pagghun langka, pagghun masakè', èjâgâ, pagghun ta' saè. Ampon pabâli ka Allah. Nèka ujian dâ' kaulâ ajunan. Mungkin Allah ngojhi bhâr-sabbhârrâ kaulâ ajunan. Insyaallah bâdâ rahasia sè bi' Allah kèng èparèngngaghina dâ' kaulâ ajunan, kèng kaulâ bân ajunan ta', sè jelas, torè usaha pagghun, torè berjuang, torè ngastètè, torè jhâ' pasra penno ka madrasah tanpa kaulâ bân sampèyan ta' ajâgâ dâri compo'. Karna mangkèn bânnya' sanèka, sapora, sè pentèng la mangkat ka sakolaan, sè pentèng la asakola. Masalah marèna, è roma abhâjâng ta' abhâjâng, la torot, sè pentèng la asakola. Dâ' ka'dinto ta' saè, karna makè è kanto èmolang, mon è compo' ta' èbâlâi, ta' kèra saè. Dhâddhi kodhu kaduwâi, è kanto èmolang, è compo' torè jâgâ. Mangkana setiap imtihan dân kaulâ ngabâlâ, sè lebbi sara polè, mangkèn nèka bânnya' tor kadhâng orèng towa lebbi makaadâ', lebbi mapentèng pendidikan sè bânnè madrasah. Nèka mon è Bhângkalan, adhu, mon mangkata ka SD, èpandi'i, èsoroy, èmènnya'è, èater bân sapèda, èsangowè. Mangkata ka sakola'an madrasah, èocol. "Bu, kemma seragam, Bu?" "Yâ, dhibi' lumari jhâ' engko' rèpot abâ' kombâi lem jeddhing." Sè lumari èbhungkar kabbhi bi' ana'na. Sè èangghuy teppa' ka koccana bapa'. Kapan èpasang nyellem bân pèng-kopèng. Kapan ajhâlân enga' parao bânnya' ghulâ omba' ajhâl-ghul jhâlân dâ' ècèthak. Sarongnga èpasang dhibi'. Cè' la na'-kana' kènè' omor 7 taon, sarongnga ta' èpasangngaghi. Anèng mon SD salebbâr bân katèmangnga èpasangngaghi. Sementara sarong ka madrasah ta' èpasangngaghi, èpasang dhibi', kolpet-kolpet pas èghulung, èghulung. Mangkat ka sakola'an, dâpa' ka tengnga jhâlân lorghâ èghulung pakattasan polè. Para' dâpa'a ka sakola'an, lorghâ polè èghulung èpakattasan polè. Maso' ka dâlem kellas, karè ghulungnga bâriyâ è bâbâ dâ' pa-apana sakalè, dâ. Karè essèna tello' tar-kalèntaran. Jhâ' ghellâ' tako' teppa' nang kakè, Bu. Torè, jâgâ reng-sareng, jâgâ bersama antara ghuru bân orèng seppo. Mon la èkaduwâi, insyaallah pottra ghulâ bân sampèyan bhâkal saè, mandhâr saka'dinto bâriyâna pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto. Amin, Allahumma. Orang yang punya ilmu akan celaka kecuali yang mengamalkan. Yang mengamalkan akan celaka, illal mukhlisun, kecuali orang-orang yang ikhlas. Wal mukhlisuna fi khatarin azim. Sementara orèng sè ikhlas saos ka'dinto bâdâ dâlem kabahayaan sè rajâ. Artèna, la ikhlas, la ngamallaghi, la ngangghuy èlmo. Tapè ka'dinto ghi' ènyata'aghi fi khatarin azim. Bisa saja bahaya, bisa saja ghi' ta' salamet. Napa-napa polè kaulâ ajunan sè ta' ngangghuy èlmo, sè ta' ngamallaghi, jhughân ngamallaghi ta' ikhlas. Mandhâr bi' Allah èparèngana hidayah. Moghâ bi' Allah èparèngana pitulung. Amin. Moghâ bi' Allah èparèngana pitunju', ma'lè kaulâ bân ajunan padâ dhâddhi orèng bhâjjhrâ, orèng salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dân kaulâ ta' bisa malanjhâng lèbâr polè karna ba'da maghrib dân kaulâ terjadwal ètanamè ra Bhângkalan. Dhâddhi, Dhân kaulâ manempuh langkong 3 jam, 4 jam parjhâlânan, ma'lè padâ tekka hajhât, nè'-sakonè', dhi'-dhiddhi', mandhâr padâ'â manfaat, ghi. Makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa, Bu'. Hahaha, ko'. Makè sè èpadâpa' nèka sakejjhâ' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, mandhâr bisa ngamallaghi dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Acara imtihan èbâdâ'aghi sabbhân taon. Ka'dinto asli bânnè acarana kèyaè, acarana sampèyan. Karna sè èsalameddhi pottrana sampèyan. Ngghi. Mangkana hadir kadhi mangkèn nèka para emmi, sè bisa nyombhâng, nyombhâng. Nyombhâng kabbhi, rè, Bu. Nyombhâng samampuna sampèyan, sè mampu nyombhâng pèssè, nyombhâng pèssè, sè mampu nyombhâng bherrâs, nyombhâng bherrâs, sè mampu nyombhâng lako, nyombhâng lako. Ta' bisa lako, ngarèna. Pala tadâ' bisa, ya nyombhâng ngakan bâdâna, ya. Dina makè ta' ari apa Qur'an, ang lèma' ghibâ kabbhi dâ', ya. Ngakan berkat ollè pètto' bân lakèna, ya, ya. Mandhâr bisa istiqomah bân taon, adu'aaghi areng-sareng è ka'dinto tempat, sehingga pottra kaulâ ajunan mon la bân taon èsalameddhi kadhi ka'dinto. Ca'èpon sèra ta' bhâghussa, ca'èpon sèra ta' saèya. Sè pentèng la usaha. Masalah usaha pagghun ta' saè, berarti ampon takdir kaulâ ajunan. Jhâ' kodhu kèng orèng lèntèng bârâ', Nabbhi Nuh ta' bisa maislam, pottrana sè anyama Kan'an. Nabbhi Muhammad ta' bisa maislam, majhâdhi'eng sè anyama Abu Lahab. Sè pentèng la usaha, tapè sacara akal, mon la usaha ka'dinto 99% pastè sukses. Mandhâr teppa'a dâ' kaulâ sadhâjâ sè hadir sa'at mangkèn. Amin, Allahumma. Wa in tajid aiban fasuddal khalala, fajalla man la aiba fihi wa ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a. Samoghâ parpangghiyân mangkèn ngèbâ'â barokah, terutama dâ' pottra-pottra kaulâ ajunan sè èsalameddhin. Èlmona bi' Allah èpadhâddhi èlmo sè bisa ngèbâ kabhâjhrâ'ân dâri dhunnya ka akhèrat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah, waj'al akhira kalamina 'inda mautina bi qauli la ilaha illallah. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa thullab tarbiyatus sibyan. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.